uNkulunkulu amapiano, igama uKing Ginge, location eGingindlovu. Siyakokota, cela usivulele iminyango, ingoma ama emojis. UVusi uthi ingoma ukwayibona kwi top, ingoma ikuyabona ingenzela u ngathola ne kwagijima ba. Hey yo phuma, it's your boy King Ginger, cream dala cream, bathi umtimathu umabuye ubambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami, we're in the streets of Engonyameni, we're still looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi. uKing Ginger, cream dala cream, ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas. It's people King mntanami, another day, another dollar, another banger. As you know, I'm not alone. I'm with Duyaza Protection next to me. Wake behind the camera, the Zoom Zoom master. Thank you bafethu for 100K followers bafethu. Please do the right thing abafowethu. IDuyaza ithatha ihlangothi, baneshow yabo bafethu uyisitina. Cela nibathathe nani ba 500K bafethu. Ingoma ama emojis. Cela sonke si download. Wakhe, please do the right thing, my brother. Take me straight to the couple.